do begréissen ech dann häerzlech erëm zréck zu enger weiter, oh Salty ugespillt Splatoon, dat ass e gudden Title dat do. Also, mir lech gestoe bliwwen, mir hate Bolzplatz hate mer lech gi krut, mat déi längsten 30 Sekonne vun eisem Liewen effektiv, a mir maache lo haut virun mat der Villa Obscuro, fanne Wee deen dech zum Zil féiert. Also mol gespaant ob mer dëse Let's Play Part och en Zil fanne wäerten oder ob mer salzeg wäerten ophalen. Ja, mir kucken also wéi et elo haut viru geet. D'Tio hat effektiv gutt gestart. Curling, ja, Curling deen kéint kéint eis den Aarsch retten. A mir kucken eis d'Saach mol un. Do ass dat och scho béisen Zeppelin mengen ech, ja. Dat muss ech awer maachen. Mhm. Ah, so. De Level gefällt mir lo schon. So Level schon näischt gesot. Splatoon huet dat do erëm héiere gehat. Mee ech weess, op wat dat hei rausgeet. Nämlech, bon. So déierlech ass Splatoon 1 Best Levelen. Okay. Best Levelen, da hast du eng Faarflimitatioun en plus. Hei hues dat net an hei ass elo einfach riicht ausgoen. Aber oppassen, dat net ofzekrazen. Ja, guck mal einfach hei. Hier uns mal ich meine, den do braucht eis net ze stéieren. Da kommt elo an eng Phas hei, wou et méi décklech ginn. Da muss man den do. Ah, dat muss net ëmbréngen. Et geet dann hei erëm virun. Okay. An mir musse vläit och do Faarf fannen. Ja, okay. Da maache mer mol en Tierchen. Distanz ass do net gutt genuch. An ze wéineg Tënt. Ja, wësse wou et herno higeet. Oh Gott. Looss mech am Liewen. Merci fir dee Schutz. Ecke ofwahren, also hu dat do gëtt lo wierklech interessant Passage. Ech konzentréiere mech och mol eng Kéier hei. Loossen ee mol e bësse ronderëm spammen. An ähm, Ja, so schwierig war net, mir wäert zwar hei och ersoff, mä hei können och kréien. Ja. Also gun Challenge, Fro war war dat do schon alles? Ah, das wär auch clever. Ja, da kann man ja gar nicht drauf. Mal eng Wäsch zu machen. Dat do gefällt mir grad guer net, well déi... Do hanne bounced doch eppes ronderëm, mengen ech. Ah, dat war just Loftballon. Ganz cool Loftballon. Déi mer net kréie kënnen, well mer Können also schnell kréien. Aber en awer mat. Wou geet das Rees elo hin? Oh Gott. Eis Rees geet an d'Pampa. Aha. Ass d'Zil iech zu ersiicht? Nee, dat ass och net gutt. Dat ass guer net gutt. Ech ahne Schlëmmes. So schön se einfach mat, wann du mal eng Kéier sinn, déi mer locker flock. Fakt, mir maache virun da mam. Let's Play. A wéi maache mer dat elo? Mir hunn dat hei elo duerch déi Passage do gönnt gesi gell. Ja, sprang mal einfach no live erof. Ganz einfach mal net so. Also, hei war mer virdru komm gewiescht, dat hunn ech nach nokontrolléiert. Do waren nach dann déi 3 Loftballonen. Da war hei eng Passage mat deenen 3, 4 Géigneren a mir maachen elo hei da virun. Wou mer dat do misse maachen. Wahrscheinlich eng ganz behënnert Passage lo kréien. Ech gesinn do schon eng fuerchtbar kommen an ech hunn lo mäi Liewen do wechgehäit aus No Life. Do gëtt eng wierklech flott fir iech elo. Da kënne mer net hin, ne? Do war jo näischt. Oder? Du musst da so ronderëm spammen, fir duerch déi eppes hier ze kréien. Baden No Life hei net of. Mir brauchen dat net. Oh nee, just e Liewen. Sogar traurig, wollte ich das nicht verkacken. Wie kommen wir do hin? Okay, mir kommen von also aus do hin. Das ist ganz gentil. An der Hand aus Sniper zu guter Lescht auch dat Bescht. Da holen wir eis emol de Kolleg fonnt do hannen. Weg mat dir. Dee wollt nach fir eis wech snipen. Okay, dat ass eng geil. Ech weess ganz genau, wat mer hei musse maachen. Dat dee klenge Fatzert dueren. Ah, dat geet leider net. Also das ist eng geil Passage, dat muss ich das Spiel schon lassen. Schon gepackt, dann müssen wir just nach rüberkommen. Hei keen Domizieler machen. An hei gemütlich op. Schweefen. Just hei hu mer elo hoffentlech kee Problem. Ne, mir hu keen. A mir packen et. Juff, also ech war elo e bësse salty mat der Elgato natierlech och erëm, mee dir hutt den Part dann awer sou just zwou, dräi, fënnef Sekonnen direkt gesi gehat. Do war wierklech just dräi kleng Géigneren, dofir sorry, mee dir wësst jo wéi et momentan ofleeft mat der Elgato. Den neie Computer waart nach ëmmer op sech an mir kucke elo d'Saach hei virun. Aha, deen lieft also och nach. Voilà, mir hunn C dann och haut komplett ofgeschloss. Mir kucken eis déi och eng Kéier all un a mir kënnen beim Don Anselmo komplett Set siche ginn. Am Moment, mir hunn alles komplett. Dat heescht, hien ass der Meenung, Wa mir deen doten net gemaach hunn, dat him alles komplett hunn. Dat heescht, Cheate gëtt wierklech supportéiert. Gëtt hien also wierklech e Goodie dofir? Ech denke schonn. Tatsaach, mir kréien einfach, well mer och e Level net gemaach hunn, nach erëm e Kaddo. A mer kënne viru maachen hei. Sou, mir kucken, wat dat do elo nach ass. Baue die Vorgaben nach. Uiuiuiuiuiui. Do kënnt elo eng schéin op eis duer. Wéi geil. Ech gesinn do eng wierklech geil kommen. Dat mir hei musse Skulpture maachen. Wéi geil. Also et gëtt elo eng kleng Bastelstunde. Am Sënn vu Präzisioun gezielt. Dat do musse mer also bauen. Wierklech geil gemaach, Nintendo. Chapeau. Kann ech do rop? Ja, doch, ech kann vun do aus rop, dat ass ganz gutt. Also mir hunn da elo nach hei eng Bastelstunde. Ech si grad esou faszinéiert, gesitt der mer dat of? A mir hunn déi beschte Waff dofir geholl, fir dat do ze meeschteren. Do ka jo am Fong net vill geschéien, ne? An deem hei Level. Mengen oder doch? E friddleche Splatoon-Level, wéi gäil ass dat dann? Bastelstunde mam TL Bendeka hei op Youtube. Richteg nice, Nintendo, dir sidd einfach nëmmen déi Bescht. Dat mer esou e Level hei vläit zum Ofschloss vum Part kréien. An da muss ee vläit richteg kucken. Ass et e Meebchen? Ech mengen et ass e Meebchen. Jetzt hat Olo wirklich ja, ein bisschen ganz ruhig bleiben. Den ënneschten Deel kréie mer hin. Zack, zack, zack. Den TL Bendeka muss hei iwwerleeën an e beweist, dat en dat ganz gutt kann. Do kann alles weg. Do hat e bëssen No-Life gemaach, wësst der dat? Hei ass dann jeweils een wegzemachen. Wir können dat elo maachen am Fong. Jep, kënne mer. Misst den ënneschten Deel schon gepackt sinn. Ja, da kann ich just noch den heiten Deel, okay. Also Splatoon-Entwickler are the greatest. Den do Level selbst hunn ech ëmmer an dem Spill gär wollt hunn. Dat war net, dat hu mir elo vergiess. So, net mir do. Wie soll ich denn da eropkommen? Doch, dat misst ja alles gewiescht sinn, oder? Muss ech elo vun do aus zielen? Dee war virdu net do, ne, deen, dee Bolt. Wat hu mer da falsch gemaach, Connor? Erzielt mer mol, wat leeft hei? Ah, déi musse mer och nach vläit siche goen an dann geet virun. Ech si grad ze blöd fir de Feeler ze fannen. Kann dat sinn? Dat nein eng. Schnuff. So eng Mhm. War ja awer sou d'Aufgab, ne? Wat maache mer elo komplett schief? Dir wäert elo scho rëm de Video hei nokucken, do feelt sou dei absolut erëm näischt. Opgepasst. Moment, do sinn der just zwee. Mir hunn do dräi Këschten. Ass et dat elo wierklech? Ech hei. Oder? Wat ech do ewech man? Okay, oh, mir hunn komplett versemmelt. Sind vun eng Etage. Nee, kann net sinn. Oder dach, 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 okay. Yes, mir hunn d'Rekord. Also mir hunn eis do ëm eng verrechent. Ka virkommen. An äh, mit dem Mippchen domadder gemoolt, gebastelt. Geil Level. Ech hat elo voll mäi Spaass hei. Nintendo the greatest. Also selbst huet wierklech am Spill gefeelt an sou eppes maan ech dann gären. Ech gesinn d'Elgato huet och den Toun net opgeholl, mee ech hunn Gott sei Dank d'Audacity hannendrun na lafen. Sou, dann geet nach virun. Mir ginn eis den Dingsbums huelen. Mir kucken den Chatlog nach séier. Dat ass. Hatt ass zréckkomm, jo, et entschëllegt sech. Ass hatt an den Koplis gekommen, jo. Fröet, cool. Also mir hunn also och elo hei e Level gemaach scho vun engem aneren, vum E, vum F, pardon. An do hu mer dann den Shrimpson fräigeschalt. Mee bon, mir ginn also elo hei nach den C13 maachen. An vläit kréie mer den Dingsbums elo automatesch. Schéi wier et wierklech, dat wär schéin. Kleckser. Ech mengen, et leeft erëm do eraus. Jo, mir musse just riit ausgoen. A mir kréien den Dingsbums. An ech menge mam Dingsbums Am zweeten hu mer quasi 50 Prozent vum Projet duerch. Mä mir wësse jo, datt dat hei e bësse komesch leeft am Sënn vun, mir gi just den Dingsbums sichen a soss leeft hei näischt. Maache mer nach erëm Selfie an ech mengen, da loossen ech iech awer esou lues. Sot der Merci fir d'Nokucken. Dat hei gëtt e gäile Part fir mech fir zesummestellen. Mir huelen den Dingsbums mat an de Won. Mir wäerten dann, voilà, mir Gesinn der do och just en eenzegen, mee bon, mir hunn zwee vu 4 Dingsbumse gemaach. Komme Richtung 50 Prozent vum Packen, also Gléckwonsch, du hues den zweeten Dingsbums fonnt. Dann hunn ech déi Hälft, also d'Hallschent vun engem fantasteschen Subjekt, dat ass wierklech cool. Also do sti se jo, 4 Dingsbumse, Gréissten a Formen. Vun eppes méi gréisseren. An jo, ech si gespaant, wat dat do eng Kéier gëtt. An ech mengen, ech verabschide mech elo esou hei vum Projet, vun dësem Part, pardon. Kënne mer elo hei an den Déngens goen erëm. Ja, mir müssen vläicht d'Dier fannen. Mir ginn emol ran. An da kucke mer, wat mer an der nächst Kéier maachen. An äh, war e gudde Part, bis dat d'Elgato erëm gemengt huet. Nö. Gutt. Mir maachen d'Kaart hei op, da wësst der, wat d'nächst Kéier kënnt. Ech kucke just, kënne mer do nach een? Voilà, do schalte mer den J och nach fräi, da wësse mer, wat nächste Part maachen. An dann hu mer d'Spaghetti-Monster, meng ech, komplett. Allez, maacht gutt, bis d'nächst Kéier. Ciao, ciao, ären TL Bendik.